Wuese nen Ter, gadia a doo, man er doo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka icighantom u tsen hen shighe u Easter. Se lu van a mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katoliki u Tiv zwa, sha zwa u Reverend Father Kwaghtaver Mato. Anmgbianev av, ver nen ato man se ungwa nen imôngo. Nyian ka adua u sati u tsean. Sati u tsean ne se mba eren iniongo i Kristu iwanger i tar. Man er Kristu a lu iwanger i tar yô, se kpaa i yila se Mbakristu er se lu iwanger hen anmgbianev asev mba ve lu ken ime, ve lu ken isholibo, se ta iwanger i perapera, iwanger i kwagh u mimi sha a ve, sha ve kpa vea due ken ime, vea nyôr ken iwanger i Kristu yô. Man ka sha ci u iwanger i Kristu i ban ken asema a se mba kpishi, ka nahan ifer i nger shin tar ne ye. Sha hegen ka u nenge or nan er kwagh a cier iyol. U henen wer ka ngun nan hemba cier iyol, a shi orgen shi nan mough nan er di u nan je sha hemba cier iyol cii. Ka mer gbe tar je kwagh u cier iyol da hemban ngu a er ga yô. Ngin ki i er fa i cier iyol, hegen shi igen i er i hemba cier cii, sha ci u se cir asema, se lumun er iwanger i Kristu i tema tor ken a vese ga. Yange orgen naha moto, moto mba vesen mba ka i yila ken tsô pature ka truck ne ne. Nahan naha moto a va ver. Nahan nyôr hen ijiir i teen kwaghyan, nahan a yôô wen i va nôô inyam i mgbaren. Nahan er yange tema lu ken i va nôô inyam i mgbaren ne yô, ior mbagenev ve da va sha agogo. Ior mban ve lu a tractor, ve lu a mba agogo mba vesen mban. Nahan yange ve va nyôron ken ijiir i teen kwaghyan ne, er lu iwer i va na or ne inyam la je ne. Maa ve kar, maa ve da ngohol inyam la agee, maa ve ya. Nahan kpa or ne tike gema kenger ve nahan bugh zwa ga. Nahan or ve ma ôr a we nan bugh zwa va gbidye un, a fa ior mba ve lu. Nahan or yen ngohol un inyam i ya ne, mough telee yem, da kimbi inyaregh ki yange yôô inyam la, man due. Nahan ior mban ne ve lu ember, ve kaa, ma bumbe mbu gbidye un, i ngohol inyam kpa agee kpa ngu a mi ga, kwagh môm kpa a fatyô u eren ga, a due a gba yemen ve ga. Nahan yange or ne yem da nyôr shin moto na nahan, man naha moto, unde sha mba agogo mba tractor mban cii da due ker la. Nahan yange ior mban ne ve da fa er i unde ve agogo ve duen ga, or ne naha moto na yem gbaca. Gbenda môm môm fe vea er vea zenda un ga, ve kpa saa ve dang. Sha ci u asema ase cii kpishi nahan ka se er ifer cier iyol, ka u fe ken ngin i hemba cier iyol shi kper gen or nan er je shi hemba cier iyol cii. Sha sati u tsean ne se mba ember Kristu iwanger i tar, ka nahan ka se hii er iniongo i Kristu iwanger i tar ne, ka i pir usu ken iyol adua, nahan ka i ker usu ken won, ka a van a candle Easter ne yô, Fada ka a tsaa candle ne, i nger sha candle ne Alpha man Omega, yan aga Kristu ka mhii man mkur. Ka nahan ka a eren se batisema ka i va a candle ne, sha ci u se hii zende ken Kristu. Ka nahan ka or la kpe, i va a candle ne, sha ci u or ne nan kure ken Kristu. Kristu ka mhii man mkur. Er Fada ka nan tsaa candle ne yô, ka a va a mi nahan, ka a kenda a candle ne sha iyôgh er Kristu iwanger i tar, nahan se cii ka se lumun se, se sugh Aôndo. Nahan ka a nyôron a candle ne sha altar yô, ka i tsaa u candle asev. Kwagh ne tese ikyar se kpaa se nyôr nongo ken Kristu, sha u tsaren candle yase sha candle i Easter ne ne. Man er se tsaa nahan yô, gba pe se kpaa asema ase a hingir wang er iwanger i ka se kôr ken we nahan. Nahan sha ci u orumace soo er vea ngohol iwanger i Kristu ga, ka nahan a fe kpaa a nger shin tar ne ye. Or Iwanger i Yohane, ityough 3, ivur 16 kaa a vese je, iwanger nyôr shin tar kpa ior lumun u ngohol iwanger ga, ve hemba sôn u lun ken ime, ime i ifer, ime i eren kwagh u bo. Sha ci u se venda u duen ken ime kera ve, a fe a nger, A za iyol kpa ve nger ken tar wase hingen kpishi. Akaa a vihi, tar u vihi, hanma kwagh a vihi. Kera yer na ga, a ci u nyi? Se mba ityough ki ifer. Ken Ivangeli i Yohane, ityough 4:9 ki 15, ôr se kwagh a kwagh u iwanger i mimi i van shin tar. Iwanger i mimi ne ka Kristu. Kristu nyôr a iwanger na shin tar kpa se soo u ngohol ga. Ken anngô u ivangeli u Easter, ka i kaa a vese je Kristu ka iwanger i tar, iwanger i mimi i nyôr shin tar, iwanger i gbe pe a zenda ime i kwaghbo, iwanger i gbe pe a hide a vese a hime se iyongo a Aôndo, iwanger i gbe pe a va na se uma u he, uma u dooshima, man iwanger i a due a vese ken ime i kur man ime i uange man ime i ican man hanma ime cii yô. De mba ka kwagh ka se wa ken anngô u Easter je ne. Nahan i yila se, se lu iwanger i Kristu Yesu. Ôr a ikpelaior je, iwanger yen i mondo sha er ior vea nenge man vea na iengem hen Ter wase Aôndo sha yô. Ken Mateu ityough 5:16. Nahan er ka sa eren iniongo i Easter ne, sa tugh ne ka i er ior batisema. Nahan ka er batisema ne yô, ka ior ve venda Satan, shi se mba se ve adua atum mbula yô, ka se umbur ityendezwa asev mba batisema, se saa ukando asev u tesen ikyav je, se hingir iwanger i Kristu, nahan se venda Satan man ityô na i a ier cii. Orjighjigh Peteru kaa a vese je wener, batisema ka a due a vese ken ime kera, a nyôr a vese ken iwanger i mimi. Peteru hiihii ityough 4:7. Nahan er se kpaa se hingir iwanger i Kristu yô, kpa pe se due ken akaa a ifer kera. Orjighjigh Paulu kaa a vese je, se haa akaa a ifer kera, se tu vihin man ieren i dang cii se haa kera. Se zua a kwagh la ken Mbakorinte u hiihii ityough 5:8. Nahan er se lu mba tugh mbu Kristu a hime se iyongo a Aôndo sha ku na ne nahan, i yila se mba Kristu cii er se due ken ime kera, ime nger ken tar, se mba ken se vihin teman ker kpishi, se mba ken se tôô tsa se ver ken hemen, nahan se soo eren kwagh u dedoo anmgbian ga. Man ayange, m ungwa ior ve lu wan ican igen la er, shi ma i or mba tsa akaa shi me bago, shi ma i or mba tsa akaa shi me bago, kiule ker kuma bago ya cica, kiule ker kuma bago ya cica, shi ma i or mba tsa akaa shi ma iwa o, u yô or mba tsa iwer, je nyahan u nan nan kpishi. Nana gema yemen a wua u wan ken, se mbagenev se tôô ishima i mbatsav, ishima i mbatsav i eren kwagh u dedoo anmgbian ga. Nahan se er sen ser, Aôndo a wase se, er se due ken ime i isholibo kera, man se hide ken iwanger i Kristu. Iwanger i Kristu i ta iwanger, iwanger i Kristu i ta iwanger sha a vese, er se due ken ime i kur kera, man se hingir mbaeren kwagh a anmgbianev asev a asema a wang yô. Aôndo Ter a na iveren mkaanem nam ma tema tsô ken asema ase. Sugh Fada Kwaghtaver kpishi sha Loho u Dedoo u u ne se nyian ne, se mba sôron ser Aôndo una rumun yô, a koso mkaanem man ken atô u asema ase, a na er ma lu vande ken a vese, man er se ungwa ma nahan se haa iyol er ka ikondo ga, kpa se wa ikua ma, er iyange i masejime yô, se kpaa se ande shin mbakpenev er Ter wase Yesu Kristu a lu anden kper nahan. Ne ungwa vese Lahadi u sha, yô, Lahadi a doo.